Nai tonai joto khapani tahoktai bohok song jeng thangnai kia sal sekango oro kaisa kok tuma mankha je oro ni phalai tongnai takhok tai bukhok song borok belakhin oro jungjalungi tongo tamgui hingkai borokno oro market chat eba stall chat khai jani hini rogo kogri klangjak tabuk titi ediji hapani iam borok monang ononto debroma theba tabuk phano obo hai borokni kuno mungsa phano samung tangbutang tangge jagya kho borok oro bera kisi misi khalina borok oro phalai ma tongjako watiyo hingke borok wati manjago satongo hingke satong manjago tongnani se oro jaga belai ke sep obo haino ungui tongo hingke jeng thangna kia salsego koktoma kaisa mankha je Kamalpur dolai hangkobe khobjak jeng tabuk thik tongo o jaga Sirampur eba omo ST market hinjago eba ST rokni phalnok omo hinjago o phalnogo tabukmo je road hingke highway lama eba national highway lama mo o phaidi chung o jagani je muya phalnai je phalai baniya khai tongnai o takhok songbai o bukhok songbai phaidi omor jagra rok chingkhai nena borokni khoktui tam borokni oro jungjal tong jungjal bisingthing sing saima lainai borokni oro tam nang bising nangmani borokni tamo nangai borokni asal jungjal oro achai tong o phalmungni bisingtui oro chung nukha muya ketal muya oro phalai tongo loti phalai tongo borok khaba khaimung khaya borok omo haikino muikotong thaikotong phalai borok salai tongjao tangi hingkai boisok rang puisa khlaimaya phano kia suda rang puisa snambai mano hanai borok omo haikino borok phalai tongai jao jotoni nukhungo tongo sakni bohokno bahike bohokno muthangi narna bahike nukhungno songchai narnai bahike bosa butino bohikino kolok kotor khlai mannai obo hairongno wansuguino borokni tei kono mungsa lama kwrui phalmungno borokni lama o lama phalmungni bisingtino borokni oro kaisa belai khe nang tongo tabuk phaljaknai nok eba stall set obo hairongno nango ngai do phaidi bukhok pula nono lamsona chini kok tv o yakna hadi kisa tam mono ni jungjal tong yakna sikdi do do yakna sikdi hadi yakna sikdi yang phaidi guri di ahe guri di orang asuk deh gori deh, aja, jengkok salongan narok bay, asuk deh, ini jengkal tam mentong. Nah, kukuroi nora kahamaya jaga tangan ni set dongmanya, oke, set tang di sini nih ngomongnya apa bapak ini ya, tahu tangnya kuda. Tangnya kuda. Harus kaduk kamu. Ono to tahu ian dongmanya. Oke. Oke, tahu bahwa ini tuh kuno kaya kuda. Apa jaga sih kontia. Jong ngano posisi dok cinta tangguh posisi norok kena tiap hari aku ngai norok je orang halui tongmani besok bisi rok balok khaba besok bos sarong hakaki balok kah onek mahai pas 6 bosong khana pas 6 bosong obo hakin norok tongna hatung ayo bo jaga phalman norok age kiu saka tongmani takhayang phaikata lama kata phaya Mungkin orang orang tam phal. Muya lok phalo, loti lok phalo, mukan lok phalo. Dah ya masih di. Abo lok saja di tu. Enggak. Busa bukan ada kapora kena ni. An busa jo kaisa biaya pas kai tong hatau cakri boya nokri boya. Enggak ba. Dia tam kanya ba. Kos tak poli ba cakri boya enggak. Tak biaya dina biaya poli mani ya. Mana orang muya phalo ni bahasa no biaya pas kelasi ka. Muya phali mang no. Muya phali mang. Mana mau hidup dogan kai camung no sesuai mangka. Rasa kosto kai teman-teman. Mungkin orang tabung nangman le tamu nang bisik. Nangman kata tamu. Uko ta dogan kahang kai tango likhe ba. Suno uko cung hologo bolo karen lokang hasubida tikicha dogan lo lima no hai lokta. Karen nong nanggo. Noro karen kere horni kote ro dogan ni noro. Fajar kan tango nogo. Koita ni sini ba koita jara. Uko ta ba ta phunggo baksa ka phayo sabmo dogan ni no khai tibi no khai to. Dakti no. Cái jenor muya phang mi ting chung khai ko ba ta ta ba di thang ble di boni cái sari gong thang hota kali jaman mano mama ni no ba maya ni no maya no khu ko ba bui tang yung le ta so lang ya ta na lang ya ta ba hai ni mo hungkai an mo khai sabi di de ba ma no mo parang kai Sirampur hanggai chung khanai mangka je boko khoroksa Sabitri bo bini bosajogno bo biya pass khlaikya Emangkha orang je muya phal tongnai bukhok Sabitri ni khoktui tamui hingke je bini bosa khoroksa boroi biya pass khlaikya bo muya phalmang no bosa kosto tong dogan kising misigo satung manjagai wati manjagai ora kono unok wa gesang sarani jaga se korei
nokbar kere khe oro mungsasi kere obo hayungi tongo borok obo haikeno bwsano tini bo BA pass khlai tabuk chakri da mano nasingi tongo bukhuk sabitri faidingkha oboni yagulo chung yango je oroni omor chakra rok bai chung kwrwngni nailengano borokni tai tam jungjal tong orobo tabuk nadi bukhuk do yang nasigani kok saimia nini jungjal to tong oh acha sagari do nang tam phalo ro tam phal muya pharo muya dong mane nai tuko pharo anta sajung sidan libero hkai ana sarkar bon nai si ya hkai na khub bom kuruja hkai ang muti khena mane pharo sao tong khai tong jau ta te tong khine ba aba hike tong nok rok mai kho nok rok bom mai ya ni ration card rok le tamo ration card da BPS ada orang muya palma rok le mui kedeng palma rok le besok balok kaki ang dai ang balok khable ya thek rok bai bai cha nungga baik ya abo ni khontan thani kalayo ya thek nugo woi se jibila gia thangka ang jibila gia thangoi se nugo khaye doctor ni tubo ya khnoi nugo tong phaika 5 bosor ni pore siang borong khoroi truk chana to nangli ano to ke bachai nai kori ke besabo jan kayo jano alka kai je kayo jano alka ka an sap chari nai ka ma hai ke no khapta man lo khong ni man lo sai tong jawo ta ni mo kai an mo khalo khiti para ke para durai nge chang khana mangka bini bo belakhan jongjal sagari kaka narok le orof je mui keteng phal tongmani busuk balokha man 10 bosor na bre 10 bosor keteng phal tongo na phal tong ha kam rok samung khai mui keteng phalaman bade te kun samung ko aba na o bun ho kam kha makka kam khayo na bun ho kam khana ma ka mui thong la ti ro o mui ra phal ta boni mui thong na to phalo nara phung rok koitan jor rok thangle mui keteng rok thong ha ja thong a chu be thong a chu be thong ga o aba ta ba da sabe ta ko odor rok nara pai pi ta na pai ta ni mung kai an bisam chandra parang ke pala silampur norok tabuk oro je nangi tongman norok ta menang sungka dugan chat ma kha chauta dugan chat nok ne dugan ni jaga ma kha subida ta mane tang rok dikhan kai je norok khnabo je tabuk titi edisi hapang ni je em borom gana ononto de borma je oro dugan tang na ni hene je harok rum kharok hene harok tan kharok ni khana mane able botoi buko to khariya be kaga khagena je dugan tang na hene khaina be ka buko ta ni khasen ka bosor balokha o 2-7 khana 2-7 dan 3 mas ni khana usa 3 mas khaidia buko abi to ta na samane buko ta 3 mas khana khaidia koi tam hotai kalen kore akan dugan dinan ni nok lo kore ta dugan to hat tong wate mo dugan ni tong mano ko sang mo dugan ni tong mano kala tong khai absun tan ko ngke borok o jaga ni jinjal no chung saimon ka khapang ta hotai buksong borok ni o jaga o tei kirei jeng pherang kirei tai borok no dugan set kaham kirei borok nango tabuk tei jeng pherang eba dugan set obo haike kaisa hapang ni bukhak tei tanggi di mangkang ke borok ni bagi phalani belai kenu sep mano o sep tanggi manya engtong tiprasa kebang ma tabuk hamkrai khlai tongo kebang ma tiprasa tabuk minister MLA MDC EM kebang ma ngi tongo titi EDC hapang ong to eba rajya sarkar ong to kebang ma obo hai tabuk hapang khlai tongo BJP hapang khai tongo eba tipra motha eba IPFT kaitham bodol tabuk tongoi tongo tipra hasteo kaitham bodol tongoi tongo BJP IPFT tipra motha tinta patna LMC ngoi tongo tabuk borong bisingte tamo borong no khlaiman hapang abono na naino hapang no wai sawi bo hapang mo hairo no nugya tai amsani neta MLA MDC EM rono saboi bo borok o hairo
mane nasigi naya o nasigi naya ni bagui no borokni omo jongjal achai tongo salbrum burumno Sirampur Amchaini je oro ST marketing je o jagani phal tongnai takhoktai bukhuk songni o jongjalong nongkha borokni oro loti kaham mano kwbangma Assam Agartalani borok laisui tongo thangui tongo kwbangma local ni mwketeng manui tongo ketal mwketeng manui tongo ketal mwketeng tlangui chalayo phiaba oro no MDC EM MLA MDC minister eba CM all rupi rongono Komalpur program ro khayo yang ni bisingtino ambasabo program khlayo kwbangma laislai tongo nuglango buthaglango phiaba omo hairongno boroni jongjalon nugui tongo phiaba sanam boiria tamungei hapangni rang bai sanamnasi sagni pocketni rang bai sanamna khapang daw tai boksong jengmo kebono hami himaniya jengja sarkarno jongsabo sarkarno phunugo sarkar omo hairongno thoya karei motirongno mokol phiyogui kia nasigi naithok manisi je borokni dukhu dosha ngui tongo o dukhu dosha no sakap sopongui nani ingthok manisi chongmari phuru hingke boat ni bagi phailayo kami amchayo jengnorokno nogrinai tirinai lama rinai hinai tai norokni je jongjal tongmano jongjal sopongna hinai kogrong langbayo phiaba jongjal sopongya o jongjal sopongya rongno mo hai mangphilirno jeng nugo uram obo haini bisingtino jeng o je jongjalongno phunugo lukorokno tai moni bisingti jeng bo jagao omo hai jongjal tong jeng omo hairokno tungnai jeng tabuk thik oro Komalpur dolai hangkorbai khobjak Sirampur ST marketing o je bazar rok jeng je tabuk tongui tongo o mangphilirno choyagari naisigi naidi jeng norno kilakri phungnai naitongdi choyagari chini kok tv hambai jongjal tam tong no khuk koroi thora kahamaya jaga tangnani set dongmaya ge o set ka tang difine noi ngomani abo bopai ni ya to tau butang ya khuda har khai luk khane onon to tabu iyan bongmana okay ge tau bo enne to kono khaye khuda abo jaga sikon thia jong ngano 25 rok chindol tangu aso jona rok na teo phaya ku dei norok ge oro bhaloi tongmani bosok bisi rok balokha ba bosok bosarong hagaki balokha onek mane pas 6 bosarong khane 5-6 bosar obo haikin norok phantongna agi obo jaga phalmani norok agi keu saga tongmani takhayang phaikata lama katar phaya ge norok or tam phal muya lok phalo lati rok phalo mi khosor rok phalo daw ya nasi di abolok saja di to okay busabu pinade khapora khainani an busaju kaisa be pas khai to hatao chakri boya nokri boya ke ba te tam khaina ba kost of pori bo chakri bo mai hinga ta be dino be pori mani ya mane norok muya phalino ni bahajono be pas khlaisika muya phalimang no muya phalimang mane mo haike dogan khai chamang no so khai mangkha asa kosto khai pimantana bideno rok tabung nangman le tamo nang bisi nang ba te tamo uko ta dugan kaham kai tango likhe ba juno uko jung hologo boro karen nok tong subida tike cha dugan lo lima na hai rok ta karen nong nango noro karen kure horni kote ro dugan ni noro khoja khai thang nogo koita ni siming ba koite dra uko ta ba ta fungo baksa ka phayo sabmu dugan ni no khati din no khai to lakri na dei jenoro muya rok phang tu jung khai ko ba ta ta ba thang ble di boni ge sare go thang ota kalai jaman mano mama ni no ba maya ni no maya no khuk kore ba bui tang yeng oi ta so lang ya ta na lang ya ta ni ni mong kai an mong khai sabi ti de ba no mo para hang kai Sirampur muya pharo muya barang mane nai tu ko pharo alto sajung sidan di borok hangkai ano sarkar bo naisi ya hangkai no khuk bom kuroija hangkai ang muti kheno mane pharo sao tong khai tong jau ta te tong khanya ba aba haike tong no nok rok bo mai kho nok rok bo mai ya ni le sangkar rok le tamo lesson kada BPS abo ngoro muya phalma rok le mui kedeng phalma rok le bosok balok kaki ang dai ang balok khable ya thek rok bai bai kha nungda bai ke bai kha abo ni khontan thani kalayo ya thek nunggo wo che o jibila gia thangka ang jibila gia thangoi che
nugo khayoi doctor ni tuboy akhnoi nogo tong phaika 5 bochor 5 bochor ni pore siang borongo khoroi truk chana to nangli ano to ke bachai nai kore ke besabo jan kayo jano alka kai je kayo jeno alka ka an chap chari nai ka ang mo hai ke no khokja man bo khongni man bo sai tong jawo ta ni ni mong kai an mong khalo khiti para hangke para durai narok le oro je moi keteng phal tong mani bosuk balokha man 10 বছর না রে 10 বছর moi keteng phal tongo না কে ফা তো ta kamro samung khai moi keteng phalaman bade te ko sam ko aba na o buin ho kam khai ma ka kam khayo na buin ho kam khana ma ya ka mo thong lo ti ro o mo ya ro phao ta do ni mo thong na to phalo narok phung rogo koitan jor rogo thangle moi keteng lo thum phung a jo thong a chu be thong a chu be thang ka o aba 11 12 sabe ka ta go jor rogo narok pai piota na payota pai ta ni ni mong kai an mon bisam chandra para hangke pala silampur narok tabuk oro je nangi tongman narok ta menang sungka dukan che do ma ka chauta dukan set nok dukan ni na jaga ma khai subida ta mane tang no ri khangkai je narok khnabo je tabuk titi edisi hapangni je em borom gonang ononto deborma je oro dukan tang na ni hene je harok rum kharok khane harok tan kharok ni khana mane hable botoi buka te khaidia be kaga khaigena je dukan tang na hene phaina be ka buka taw ni ka sen ka bosro balokha o du satro khana doi sato da na 3 mas ni khana usa 3 mas khaidia buka abi to taw ni samane buka taw 3 mas khana khaidia kuloi tam hotai kalen kuloi akan dukan dinan ni nok lok kuloi ta dukan to hat tong wate mo dukan ni tong mano kuna sang mo dukan ni tong mano kale tong khai asuntan ko